Se abasaye bagenderete gosemiwa achinchira cyo kwenyorera amabaga yo kugenderia chisemi cyabo ase chinse cheisko anene ase ense ya Amerika no murobero bago kwariganiwa nababwatani kurwase ebyombe ao ase semo yeibacho iyo gotoka se wadia kyamo kama ime ya Nyaribari Masabe County ya Kisii achingaki baboriwe kwene kyabuna ngweto mabale eryo kwenyorera amabaga yo kugenderia chisemi cyabo na kwenyorera gusina kwenyorera engeria ase amatukari bosyo muri kitonde mo Stephen Norbert yorwasenchira yobwikirano ime ye kanisa ya mukobo kwa SDA esemo ya ibacho nigo chimia cyaboro kigwa n'abasaye bayikirana asomo yegabwo gwesemya igoro y'amabaga yo gosoma imense ya Amerika. Obed Ombongi no mwarigani bo muroberi bwerituko babere bakugania ngiche nkwanirete youth abasaye abana ba college school abandi ba college university bali isiko batabwati a chance basabataranyora kigasi ya nabere ngo twara no kwaniyo ko kurobera nabarabune kanisa ne chipasta hengake ngayeroberia egayikirana buna na roberio muroberio yoga gwetera in partnership na ne kanisa twanyoroberio kabali tukeliga gwetera ase bunanje na tare asenseyons ni menyata Amerika nene ngaruberia ngatiyangiche inche gukwanira abasaye abana ba college school opportunities kira Amerika asense ya Amerika ebwati university ange chirwisano asoko kombia ne chi university ense ya Kenya opportunities kira Amerika chiri kinene muno chinga kiechio nigarero buya bwa mabaga ya chisemi ya chinse chaisiko inake kunyarekana bagende gosoma ngumbu nande kereba ikirororo inki what is the expectation inki baganiri gokora kereba ikirororo kereba kirororo bana butuko baliria bairi onyo mwana akogenda usenense ya Alabama Arizona ndobwate connections twababeka twabalink n'abantu bako bagaidi America nense ngongu monono ekubwatikana ngekere gwachiro nguri ukuru airport mundu uri ukuru airport nero ko guide onyo yokwetia kabura kwira atenga tiako ende school so chini okora chigas na bobo imabo gusarika America akini onyo arumonto bana bunanje ngo tayinga buna gwikira ense ne bwa opportunities school na mbeyemo eto wakambia mono because it is rare to have a mentor asama tukabono baachire in to mentor our young people na ende mumenyete michando tubwate kaga igoro yo abana basoire chinsoko chiamaru basoire chinsoko chisim yani ntumanyereti ntweteneneretiko oyo no mogokona somebody is focusing omonto narigeretina ntokonye egesakose nkiaba nonye nabo okobora nigo kwaruru asomoroberio mogia OCBC koronge igwa eliokwana na mabaga amanga maya asaborokiwa kwegendereria system buno bona system ya America ibabwa the system yeyemo yana guchenjwa emyaka intu Kenya atwanye chenjirikere ngaki system taliere muchando emechando nabali tubwate information elito kwa abana baito eye bona twale na CPC etwale omuroberio muya etwale ogendo kunga funding ngia abantu betayarishe egento gitoga amangana togoje twasalia sense yaito nsiase goja soime abandi batebanda gito kora igese ngiuri akorete iga na ngenda gitinche nkore iga kyara kiri nagi anjite twana gochenja gwetera ya siasa lakini tusoko libinte bigo to separate siasa kurwa mangani education etorabe country yakogendera mono asencho mauniane a system ne bende yon stebuga jumu chando ni mwanya abantu intu bali tokonyereta nakine kitokonye deliver and then is going to take the essence no nyaba menye korwa serobungo rwa Gusii na ense ya Kenya baganete bakoligia mabaga ya chisemi asichense chaisiko nigabona ko boli kwa ruru ase serikali ense ya Kenya nze wizara ya chisemi kunyara koba yekwene kyabuna yegekire kiboitera no muroberio competency based curriculum kwene kyabuna oikereira mange rata ikeretu no muroberio etete 0844 ko reporteria Ndizi TV kwa iga sense mo ya kiamo kama ward yotoke mebunge Nyaribari Masabe County ya Kisii Elietariane Ndemo Stephen